はい、今日は神奈川県横浜市にある会社さんの応援でエアコンの洗浄に来ました。今日も頑張っていきます。Last night you were in my room. You know I bet you smell like you.